БӀе хилла доцучу хьолехь гойтуш ву Шемара Оьрсийчоьнан тӀеман полицин эскархо. Цунна тӀехь буьйлу Асад Башаран салтий. Ткъа иза ца кхета Ӏарбаша шега бечу бегашах, вийла къежаш лаьтта. Амма ца тайна шемахоша YouTube-каналехула яьржина и видео Ӏарбийн мотт хууш болчу нохчашна. Ӏарбех дерг аьлча, уьш боьлу шаьш язйечу комментарешкахь. Вай ваша Ислам Нохчийчуьра ву, дика накъост ву хӀара. Хьо цӀера Къардахьа юьртара ма ву, вуй? Хоьтту шемахочо Оьрсийчуьрчу тӀеман полисхочуьнга интернетехула яьржинчу видеохь. Важа вогӀа а велла, ладоьгӀуш лаьтта, ца хуучух тера ду, Къардахьа бохург хӀун ду. Ладдакъия, Хьмеймим. Хьо цӀера цигара ма ву, вуй? ТӀе пӀелг а Ӏуьттуш, иза кхето гӀерта цхьа шемахо. Тхо долчуьра ма ву хьо, вац? Хьалхо а Маршо радионо «Нохчий цӀера Къардахьара» аьлла цӀе йолу арахецна артикл ешна Нохчийчуьра бахархойх масех стаг велира Маршо радиоца зӀене. Шемахошна тӀехь буьйлуш хьийзош волу Оьрсийчоьнан эскархо шайна дика вевза бохура цара. Иза белхатоӀуьйлар Сулаев Ислам ву, цуьнан 40 шо герга ду. Соьлжа-ГӀалахь Ханкалахь болх беш, шен дахарх ах зама дӀаелла цо бохура Сулаев дика вевзачара. Бевлира цуьнца школехь дешнарш. Цара бахарехь, Ислам беран хенахь дуьйна ца хилла дешарца сов гӀуллакх долуш. Кхо класс яьккхина йитира цо школа боху белхатоша. Делахь хьовсур вай кхидӀа шемахоша Сулаев хьийзош. ТӀаьххьара шена девза дешнарш хезий корта таӀа бо нохчочо. Бела къежа асадхой. Кхета муха ца кхета, Ладдакъия, хаьа цунна хӀун ду. Иза оьрсийн Хьмеймим авиабаза лаьтта провинци ю Шеман малхбалехь. Цигахь ю Къардахьа юрт. Гарехь, нохчо Исламна ца девза цӀера цигара вуй боху Ӏарбийн дешнаш. Эрна ца хьехайо кхузахь Къардахьа. Иза Асад Башаран юрт ю, дай баьхна юрт. Цигахь дӀавоьллина ву цуьнан да Асад Хьафиз. Къардахьа, иза шемахойн кхетамехь АсадгӀеран ден цӀе ду. ШиӀитойн, Ӏалавитийн юрт. Шемахойн бегашах иштта кхетийла ду. Асад Башарехьа болчу Ӏалавиташна герга бу, вежарий бу нохчий. Амма видеокомментаторшна нохчашна чӀогӀа ца тайна и бегаш, халахетта. Со Нохчийчуьра ву, ткъа иза шу санна Делах ваьлларг ву. Вац иза нохчо. Иза Оьрсийчоьнан воӀ ву, яздина YouTube-видеон бухахь ша Ӏарбийн маттахь йитинчу комментарехь оьрсийн маттахь «МостагӀа къайлавер вац» ник йолчо. Оцу Ӏалавито шен генетика таллахь, цунна ша Шема еха заманахь кога кӀел латтийначу францойн цхьана салтичух схьаваьлла вуй хуур ду. Иза ду сан ала массо а Ӏалавитех, боху Твиттерехь Омар цӀе, сурт тӀехь борз йолчу цхьамма. Кхечунна хетарехь, Асадан эскархошна шайна ца хаьа шайн дай муьлш бу. Ала деза, Шеман таханлерчу президентан да Асад Хьафизан каш долу меттиг ю Къардахьа. Оцу коше хӀотта вогӀу хӀора меттигера хьаькам. Оццу маьӀнехь Нохчийчоьнан хьаькамашна ЦӀонтарара Кадыров Ахьмадан каш санна деза Къардахьара каш Шемарчу куьйгалхошна. Цхьа гӀиллакх ду шинхьа. ТӀебехкина баккхий хьеший Асад Башара а, Кадыров Рамзана а буьгу шайн дай кешнаш тӀехӀитта. Путин агӀончаш, бакъ ду-кх шуна иза, суждане оьху Асадан кош тӀехь, боху Фейсбукехь Абу Мухьаммад цӀе йолчу интернетхочо, Оьрсийчоьнан эскархошний, Ӏалавиташний юкъара зӀенаш юьйцуш. Къардахьа хьахора совнах видеохь шемахоша доьху Исламе Американ Штатийн президентах Трамп Дональдах, ДАӀИШан лидерах Аль-Багдади Абу-Бакарах хетарг алар. Оьрсийн, Ӏаьрбийн дешнаш а эдеш боьха дош олу цо, ткъа Багдади ша шегара маса топ йиттина вуьйр ву боху. ХӀара ю сан топ. Дерриг дика хир ду, олу Ислама. Оццу тоьпаца Багдади Абу-Бакарна а кхузий? Хотту шемахочо шен хьажа тӀе пӀелг хӀоттош. ХӀаъ, корта таӀа бо Оьрсийчуьра тӀеман полисхочо. Ислам ша вуьззина кадыровхо хиларе терра ца вуьсу, Ахмат сила ца олуш. Ахмат сила. Ткъа видео чекхйолуш вовшашна беснаш тӀе обанаш олу кадыровхочо шемахоший. يا حبيبي، يا حبيبي. عيني ربك.